24 o Ebrill 2015, cafodd Nepal ei tharo gan ddiargryn oedd y mesur 7.8 ar y graddfa Richter, 80 km i'r gogledd orllewin o'r brifddinas Kathmandu. Dyma oedd y drychineb naturiol mwyaf i daro Nepal ers dros 80 mlynedd, gyda'r difrod yn ymestyn o Kathmandu yr holl ffordd i droed mynydd uchaf byd, sef Everest. A 19 mis ers i'r daeargryn daro, oedd yn ddiddorol teithio i Nepal i weld sut mae'r wlad yn ymdopi erbyn hyn. Yn ystod y daeargryn, felly, base camp cafodd yr fwyaf sylw, achos dyna lle cafodd 18 person i'w lladd yn anffodus o lethrau, neu o aflans ddaeth, o lethrau pomori sydd jyst lan fyna i'r gogledd. Dyma oedd y foment y tarodd Avalanche Base Camp Everest, gan wneud Ebrill y 24 2015 y diwrnod mwyaf trychinebus yn hanes Everest. A rhywun brofodd y daeargryn ar ochr ogleddol Everest oedd Cymro o Langendeirn. Oedd ei tua dor goch yn y prynhawn, o'n i gyd yn y tent yn cael cino, a dechreuodd popeth symud. O'n i'n meddwl taw Avalanche oedd ei ddechrau off gyda, aethon ni tyfas wedyn, a aethon ni gyd i hala lawr gan yr Tibet Mountain Association. Tair neu bedwar diwrnod wedyn i ni ffeindio allan oedd ein fwy o dringo y flwyddyn hon ar Everest. A felly es i Kathmandu, a dyna ble o'n i wedi gweld y trychineb gyda fy nghygedd fy nina. I ffwrdd o'r mynydd, roedd y dinistr yn waith, gyda bron 9,000 o bobl wedi eu lladd a dros 21,000 wedi eu hanafu. Roedd lot o bobl getre yn bwyta neu jyst yn gwario amser gyda teuluoedd nhw. Oedd yn lwcus dros ben bod e wedi taro ar ddi Sadwrn, so oedd e'n meddwl bod plant ddim yn ysgol. Gafodd lot o adeiladau iconic i dinistrio, yn enwedig yn Dyffryn Kathmandu, le dyn ni nawr. Er enghraifft, oedd arfer fod adeilad pwysig dros ben fan hyn, o'r enw Kathmandu. Mae'r dinas Kathmandu wedi cael ei enwi ar ôl yr adeilad yna. Lle oedd yn adeilad ble byddai pobl jyst yn dod i wario amser, dim teml oedd e. Mae'n debyg a byddai adeiladu yn y degfed canrif. Ond nid yn unig pobl yma'n Kathmandu bu'n dioddef hefyd, achos cafodd y busnes twristiaeth, busnes mae'n y pôl mor ddibynnol arno ei effeithio hefyd. अर्थक्विक जाँदा खेरिमा सिजनको एकदम हाई सिजनमा थियो मान्छेहरू धेरै थिए अर्थक्विकले गर्दा धेरै मान्छे नेपालीहरू मरे यहाँ नेपाली धेरै ड्यामेज गर्यो अर्थक्विकले अनि टुरिस्टहरूलाई लाग्यो कि अब अर्थक्विकले अब ट्रेकिङ एरिया पनि ध्वस्त भयो ट्रेकिङ एरियामा होटेलहरू पनि ध्वस्त बनायो ट्रेकिङ एरियामा बस्ने ठाउँ छैन खाने ठाउँ छैन खान पाउँदैन भन्ने डर भयो उनीहरूलाई लाग्यो कि मान्छेहरूले उनीहरूलाई लाग्यो कि नेपाल अर्थक्विकले गर्दा ध्वस्तै भयो न्युज हेरेर र अहिले त्यसपछि उनीहरूलाई ज्ञान भयो कि अब ट्रेकिङ एरियामा खान पाउँछौँ बस्न पाउँछौँ हेर्न पाउँछौँ भन्ने उनीहरूलाई थाहा भयो अनि अहिले चाहिँ पहिलाको जस्तै ddweud y gwirthwch chi, dyw'r difrod ar hir y daith yn Dyffryn Cymru lan i Base Camp Everest ddim mor wael yn ni. Mae fel se y difrod mwyaf lawr yn Kathmandu ei hunan ac mae'n dyffryn i'r gorllewin o fan hyn lle oedd canolbwynt y daeargryn. Mae yna lot o bobl yn dal i fod yn digatref. Ar ôl y ddaeargryn, aeth lot o bobl o ardaloedd eraill ddod i Kathmandu, oherwydd y teimlad bod y rhan fwyaf o'r cymorth yn mynd i ddod trwy Kathmandu. A naeth nhw sefydlu lloches dros dro, a mae cannoedd y miloedd o bobl heb fynd nôl i'w ardaloedd nhw. Mae nhw dal i fyw mewn tent o amgylch Kathmandu. Nôl ar y llwybr i Everest, mae'n amlwg bod tipyn o waith wedi bod i drwso'r llwybrau a'r adeiladau, ac mae'n braf gweld y twristiaid nôl ar y llwybrau i fwynhau'r wlad arbennig hon unwaith yn rhagor.